Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Wokha te Judicial Magistrate First Class Julian Silto NJS laga court pra Saturday te ekjon manu Apenten Kikon koi kena thaka ke galti hua paise. Accused ke 1 saal extortion nimite, 6 moina nahua kam kuria nimite, aro 6 moina manu ke dhamki di kena phui khila nimite jail pathai dishe. Sorkar laga source hisab te Apenten Kikon to Wokha te passenger taxi Sumo gari ekta rukhai kena poisa mangishe kuishe. Aro driver ke bi dhamki di kena gari laga windshield bhangai dishe. Etu piche te tai ke dhuri loishe. Case ke ASI Zubemo Ovung pra investigate kuri kena Assistant Public Prosecutor Wokha K Renbemo Tungoi pra prosecution conduct kurishe. Magistrate pra tai laga judgment te kuishe, jaga sob te extortion hoi thaka dikhi kena convict ke saza na dile tai phui na thaki jabo aro bi galti kam kuri thakibo. Tai aro kuishe criminals khan logo pra society ke bachai thakibole kanun laga kam ase. Naga Tribal Union Chumukedima Town pra Nagaland te Uniform Civil Code implement kuribole thaka to vehemently condemn kurishe. Aro India laga sorkar aro 22nd Law Commission ke urge kurishe ki etu mamla reconsider kuri kena Nagaland ke UCC laga purview pra exempt kuribole. NTUCT pra kowa to UCC pra minorities aro tribals khan laga freedom aro autonomy te negative impact bishi thaki jabo. Union aro kuishe ki Naga tribes laga unique culture, traditions khan to bishi important ase. Aro etu bodli kurishe koile Indian Constitution laga Article 371A te direct infringement hobo. Dimapur town te street light khan kam nakuri kena thakia to bishi deri hoishe. Eku repairing bi nakuri na thakia to. Ki nimite street light to repair nakure, etu hi sawal ase. Aibi ground report ekta sabo reporter Atuna lode. Public khan, apni khan jane na najane, public light service nimite hudai moina apni laga light bill te 10 taka katia tu apni, itu apni khan jane na najane, janibo lage, moikhan laga light bill hudai moina 10 taka katia tu street light nimite, public jaga te light dibo nimite 10 taka apni laga light bill te hudai moina itu kate. Kintu moikhan yate Dimapur te street light kowa tu najuli kena etia 2 sal, 3 sal hoi ase koise. Apni pra 10 taka, apni laga light bill te 10 taka contribute kura tu kote rakhi dise? Itue ekta sawal ase. Kile mane yate Dimapur etia main city te ahina ase. Yate main city te street light post tu bisi lagai na ase. Kintu etia tu street post e koi dibo. Kile mane light naha hoise. To itu street post thaka khan tu light najulai kena etia 2 sal, 3 sal eneka ahi ase koise. To ekta sawal tu public contribution, public light charges koi kena light bill te aha hudai moina public consumers khan logot pra 10 taka katia tu kote utilize kuri ase? Power department aro concern authorities khan itu 10 taka public laga loi kena kote utilize kuri ase? Itue ekta sawal ase. Kile mane 2 sal, 3 sal etia Dimapur laga town bitor te bi street light khan itu julai kena public khan itu service lua laga bisi kumti ase aro nadikha laga tu bisi sal hoi jaise. Moi la piche te thaka tu itu street post e koi dibo, light post nakobo, kile mane light naha hoise. To itu street post tu kunba street post khan tu najulai kena bia hoi na kunba khan tu giribole bi ase aro apni khan dikha nisna moi la piche te thaka tu itu meter box bi ene hang kuri kena sukai na khabole ase na repair kuribo, itu tu najane. Kintu public laga contribution, public pra itu service dia laga tu ekta at least main town bitor te tu street light tu itu banai di kena itu service dile bisi bhal hobo. Hoi, Nagaland te overall Nagaland te power supply tu bia ase. Para tak power department hoile bi bhal power service dibole itu kosis kuri ase. Kintu overall light tu itya tak tu up down hi ase, ketia ahibo, ketia jabo, itu tu guarantee nai. Kintu light aha time te at least street light hoile bi light tu ahibo lage to. Public laga 10 taka contribution tu at least 10 taka dia la tu at least yate light te hoile bi olop juribo lage to. Itu itya moikhan itu nathaka nimite public laga service bi napha nimite public khan itu ekta concern ase. Bisi bhag kunba jaga te moikhan huni pai ase, street light thakibole jaga te nathaki kena light najula nimite accident hoile bi chor case laga bi bisi ase. Eneka main national highway, eneka main town te eneka street light hoile bi rati te julai dile kiman bhal hobo. Expectation tu bisi ase, kintu kagas te bisi likhi de, itu nimite moikhan laga stage tu eneka ase. Hoile bi morom pra public laga 10 taka tu at least ek bar tu chulai dibi koi kena request kuri ase. Aro town, main town area te tu street light hoile bi jaldi banai dile bishi bhal hobo. Enika kobo aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. Mokokchung district under te Changki aro osor te thaka bosti khan Friday te protest kurishe. Mariani to Mokokchung rasta bishi bia hoina thaka nimite. Bosti bishi laga council members aro public khan Longtho pra New Camp tak rally jaishe. 15 sal nishina pra etu rasta to nasai kena bia pra hi chari kena thaka jani paishe. Protest kuria khan pra legislators, contractor aro state sorkar ke 15 days di kena ase rasta repair kuribole. Tai khan koishe etu bitor te repair nakurile rasta bon kuri dibole janaishe. Reporter Deep Saikia logote ground report ekta sabo. Khan kobole pare ekta fishery te pahunchi kena ase. Kiman din pora eneka tolerate kori ase aru actually ki hoi ase etu rasta logote? Opor te banai, niche te eneka, aru etu la condition kile pahunchibole dise? Etu ami khan bi bhabana thaka nai, hoile bi kile mane bunabo enika ami khan bishi hope thakise. Hoile bi ahi ahi kena toh etia enikai hoi jaise. Etia Nagaland laga te, Nagaland te Morani Mokokchung laga road te sobse bia halat jaga toh etu ase. Toh ami ene Sir Himanta Biswa Sarma logot, tai toh NEDA te chairman ase, tai logot request kuri ase. Assam te hoile rasta toh chutu mutu hoile bi eman bhal para banai kena ami khan ene bira time te sai ase. Hoile bi Nagaland te enika halat thaka toh ekdam ami khan mon para bi nojore. Toh morom para apuni ene apunar ei North East te dangor wala ase, etu karone morom para apunar logot request kuri ase, etu olop sai dibi de koi kena ami khan etu kotha koi ase de. Aru jana hisab te etu tu rasta tu pohila ene NHIDCL, National Highway nulua agete Central logote thaka time te BRO khan pora maintenance kori thakise. Jetia state government te etu ahise, etu pisote etu rasta laga eneka condition pahunchise. To pohila Central pora sai thaka time te besi bhag jaga te maintenance bi thik thakise. NHIDCL pora etia kunuba contractor ke contract di kena ase koise. State government logote aha pisote he eneka hoise. Etu laga upor te bi apuni ki kobo? Sob state te ahise, bhal hobo, sob para bhal para banabo, enika bhabana ami khan korise. Hoile bi sai kena ahisile, ketia NHIDCL para take up kori kena etu kam tu kori kena jai ase, etue nohoi kena ami huna tu dusra district te bi, Nagaland te. To kam tu success nohoi, success nohoi, enika kori kena chari dia laga, manu para loi lua laga, aru dusra contractor logot dia laga, enikai huni ase. To kile etu enika hoi? Central ase asol to, kile enika hoi? Poisa to nahe nohoi, poisa to iman crore crore ahe, hoile kam hi nai. To etu to ami khan public para bi bishi mon bia pai ase. To etu karone ami khan ene higher authority logot request kori ase, joldi etu rasta to maintain kori kena ene public khan tok nokori kena bira bole etu ekta request kori ase. Central pora ki ahe, state pora ki ahe, aru ground te ki hoi, reality sabi. Moi khan Highway 702 te khara ase koi kene kobole bi etia ekta nathaka laga position te ase. Kele mane yate ekta boat chari dile, ifale dile, itu bi ekta fishery nohole kunuba park nisina hobo. Aru itu National Highway 702 laga full paper opor te keneka ase, ki ase, contractor pora ki status te itu hoi ase, itu ground te verification kori kena reality check koribole time ahise. Manu khan development, development, development koi kene etia alsi bi hoise, jitu karne aji surrounding villagers khan, neighboring, sabi usor usor area te moi camera person ke dekhabo, common villagers khan hand to mouth family khan yate bishi pabo. Itu yate kiba royal ekta family, royal palace ekta, moikhan ekta dangor usor te shopping mall eneka thaka laga area nohoi. Pani kheti area ase, yate kheti koribo, dhan koribo, crops khan season season te lagabo, aru yate Nagaland te teneka ekta dangor industry bi kobole nai. Concern authority khan ki ki koribo, itu laga keneka status, 15 days time ase, 16 days, 16 days pohoncha pisote yate bi road blockage nisina step lobo koi kena aji Government of Nagaland ke sob ekta peacefully appeal kori ase. 15 days deadline, itu pisote 16 days pora ki hobo, further Hornbill TV te moikhan telecast. Kargil War 1999 te jitia laga 25 saal manai kena Naga heroes khan kun etu time te jan dishe. Tai khan laga yaad pra Saturday te 2nd Naga Regiment pra Kohima World War II Cemetery te bike expedition ekta rakhishe. Water Resources laga advisor Tongpang Ozukum kun special guest thakishe, tai pra etu homoi jawan khan ke tai khan laga distinct character aro discipline rakhibi koishe. Bikers khan pra Nagaland Governor La Ganesan ke bi Raj Bhavan te log paishe. Bike expedition ke Sunday te Assam Rifles helipad te Inspector General of Assam Rifles N Vikas Lakhera pra flag off kuribo. I first of all welcome all of you to Nagaland. Thank you. I'm meeting these Nagas for the first time. Great. We have the Nagas, the pure Nagas here, but you representing the Nagas, I'm meeting for the first time. So on behalf of all of us present here and also the government of Nagaland, we warmly welcome you. I've been trying, with the request of our CO, Mr. Gaurav ji, I was trying for the appointment of Honorable Chief Minister, Honorable Deputy Chief Ministers, but they are traveling to Delhi. Some traveling today, some tomorrow. So for which they could not give their time, but they have also wished this expedition team the best of luck. From the Chief Minister's office, they have wished the team the best of luck. Thank you so much. See, we are in fact honored that you are starting your expedition from Nagaland. And I, after reaching here, you know, I came to know about the 26th July, the Kargil, Yes. Kargil Day, let me see. Yeah. Kargil Divas. Kargil Divas. Kargil Divas. I just learned. So I think you have planned so well, starting your journey from tomorrow and reach Kargil on 26th of July to attend that all important function. So you have planned so well. I congratulate the officers who have planned this, you know, noble journey to share about the Nagas. Thank you, sir. And particularly the sacrifices made by the Naga armies in Kargil war. So in fact, we are honored and privileged to have all of you here. I have nothing much to say. You are soldiers, you are disciplined, your character, everything is distinct, different from us. You are so disciplined. Your character, everything is so different. So I need not say anything. But see, the national flag or any flag, flag of any country, it is so important to all of us. It is highly respected. The flag of the nation, Indian flag, is referred, I've seen in one of the writings, to the soldiers. Our flag is flying, not because the wind is blowing, but it is because the soldiers, you have given your life protecting that flag. Because of that, the flag is flying. See, that is the biggest honor a soldier can get. We are elected members, but we are not being referred to the flag or any other profession, but it is the soldiers who are being referred to the national flag. And it is flying, as they say, because of your sacrifices. So that is the biggest honor for you. I heard you'll be traveling around 3,800, 7, 800. 3,600, 700, 7,800 kilometers across six states and two union territories, taking almost 25 days. So it will be a, you know, strenuous journey. But I hope God will lead you, the team, and you will reach the destination without any problem, without facing any, you know, problems, leading by your officer who is going to lead the team. All of you, we pray and hope that you will reach Kargil right on time on 26 and celebrate the Kargil Divas. Thank you. Divas, huh? Yes. So, with these few words, on behalf of the government of Nagaland, we wish you the best, safe journey, and we'll be praying for you. And kindly, when you go there, Being a Naga, tell them about us, as written there. Yeah. Tell them about us. We are considered headhunters, but we don't hunt anymore. That was our tradition, but we have changed. And Nagas, we are as brave as any soldiers outside Nagaland. Yep. And we have displayed that. So you take that message to them and give our salute to the martyrs' family, whoever you meet. We won't be able to meet them, but kindly give our salute, our regards, and our acknowledgement to the martyrs' family also. So with these few words, I just want to wish all of you the best of luck, and thank you so much for inviting me and Dr. Ato, our MLA, for this all important, short but very important and significant event that we are having today. So with these few words, I thank all of you. Thank you, sir. Prime Minister Narendra Modi aro Union Home Minister Amit Shah aji New Delhi te 17th Indian Cooperative Congress laga program attend kurishe. Etu homoi PM Modi pra manu khan jama kurina khan ke address kurishe aro tai pra kotha kura homoi PM Modi koishe ki sorkar toh 27 saal 6.5 lakh crore phila farmers aro agriculture opor te. Etu matlab sorkar pra 27 saal 50,000 nishina kheti kura khan ke di ase aro alag alag tarika pra. To etu pra BJP sorkar ke sob farmers khan 50,000 pabole guarantee ase aro etu guarantee toh Modi laga guarantee ase koishe. 2014 से पहले के 5 वर्षों के कुल कृषि बजट ही मिला दें, 5 साल का एग्रीकल्चर बजट, तो वो 90,000 करोड़ रुपए से कम था। 90,000 से कम, यानी तब पूरे देश के कृषि व्यवस्था पर जितना खर्च तब हुआ, उसका लगभग तीन गुना हम सिर्फ एक स्कीम, यानी पीएम किसान सम्मान निधि पर खर्च कर चुके हैं। साथियों, दुनिया में निरंतर महंगी होती खादों, केमिकल्स का बोझ किसानों पर ना पड़े, इसकी भी गारंटी, और ये मोदी की गारंटी है, केंद्र की भाजपा सरकार ने आपको दी है। आज किसान को यूरिया बैग, एक बैग का करीब करीब 270 रुपये से भी कम कीमत पर यूरिया की बैग मिल रही है। यही बैग बांग्लादेश में 720 रुपये में, पाकिस्तान में 800 रुपये में, चीन में 2100 रुपये में, और भाइयों बहनों, अमेरिका जैसे विकसित देश में इतना ही यूरिया 3000 रुपये से अधिक में किसानों को मिल रहा है। मुझे नहीं लगता है कि आपके गले बात उतर रही है। जब तक ये फर्क समझेंगे नहीं हम, आखिरकार गारंटी क्या होती है, किसान के जीवन को बदलने के लिए कितना महाभगीरथ प्रयास जरूरी है, इसके इसमें दर्शन होते हैं। कुल मिलाकर अगर देखें तो बीते 9 वर्षों में सिर्फ फर्टिलाइजर सब्सिडी पर, सिर्फ सब्सिडी फर्टिलाइजर की मैं बात कर रहा हूं, भाजपा सरकार ने 10 लाख करोड़ से अधिक रुपये खर्च किए हैं। इससे बड़ी गारंटी क्या होती है भाई? साथियों, किसानों को उनकी फसल की उचित कीमत मिले, इसे लेकर हमारी सरकार शुरू से बहुत गंभीर रही है। पिछले 9 साल में एमएसपी को बढ़ाकर, एमएसपी पर खरीद कर 15 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा किसानों को दिए गए हैं। यानी हिसाब लगाएं तो हर वर्ष, हर वर्ष केंद्र सरकार आज 6.5 लाख करोड़ रुपए से अधिक खेती और किसानों पर खर्च कर रही है, जिसका मतलब है कि प्रति वर्ष हर किसान तक सरकार औसतन 50,000 रुपये किसी न किसी रूप में उसे पहुंचा रही है। यानी भाजपा सरकार में किसानों को अलग-अलग तरह से हर साल 50,000 रुपया मिलने की गारंटी है। ये मोदी की गारंटी है। Etia karne imani ase, aro sai thakibi Hornbill TV.